orang sak ba tini picture nung mani jaga chin borok mukatung hakatung phalmani ang nukhe okay lobia tangni tang tham gandre mo thangne mo thak tam je muito mo thangnoi kham ka se kam thopa cha thopang noi sam chota sini sanai tekacha abun bung maya sorry mukhun chok abo phaloi chin borok ganang da sai mano no sar abule angya no ang mothing ya ka abuno chang phaliawoi oino system rom nani rom khai kabang thainai jat no chang birat market to thangai phalmagai chini taisa angko develop unglak da kok soino namo kong no abono ang tini sanamu sungo dukho nango tini chang lama kinara chokai yasko sungui nongo nangya direct market to thangai chang phaloi phaimano nijini borok painai mangsi kabang boini borok bat abu ba chin Tripura ba wansorok se hakri borok se natene potene kholai chungna phalcharana tonga ba chin borok se bolongni thaimani bolongni asema manno rotu tabok phalai chai tungjabo abo kai kharo sijano obo tamo hai ungjak saro to nang naila chinda khainela angmo chinda khajang no obo je chang nugui tongo abo chini ngosi koroi likhito wasi koroi actually abo chini shika ba sung siani karone bong tongo abo naji Bangladesh ni phanerok borok se tini mukhaiting takaiting kayoi kaham phulri phunuk tonkha sari tonkha haza income khai borok boni songjar pori thani jari thani borok thebai tongmakha kai chini bisingke abo actually siani no ekta gap tongo jeng chini kaimurung no jeng asuk pholnan nanya thangya khaina thangya jeng bolongo muya bosoro abo bosor biaini muya rok abo buhuru nasing tongnani abo buhuru muya jaino kisa kri borok asai tongjao muya asai khai muya phalai chana rokni asai tongjabayo kharmo sisa obo yable sar chang abono nahaya karoi chang buskang ni tabuk system ketal phaikya ang to English manthaya to phano kisa misa saimano buisakai khnao kai norok je sawo ang bui je sawo kisa hindi bo mano naya saman naya kharit karo naya khale hini samani abo tamong na koklai khna abo hungkai tabuk to bigani jogba tabuk bigani pothai onek mani bukhaitung songkor jatiyo hono maibo songkor jatiyo hono mukhaitung songkor jatiyo phantok tamo hybrid rok hybrid kosoi rok hybrid lubia rok abo tabuk biganok onek research khaiye develop ni ati unoto mani wansako unoto humta thainai kabang thainai jat khai kabang thai phalkang khai kabang puso mana jat oba hai wansukui karima rokta kai tabuk chini borok khai kabang jinis no thainani kitcha phano borok khai chetona khainaya daba je kabang thaioi chang manani lab ajinani lab ba chanani lab digi thanani kitcha phano war wansukja wansuk nango abo soikon abo no wansuk nango abo soikon no da halongni mo kok khai nangoi no